Kita mau pergi sama klien. Sama klien? Kalau emang mau ketemu klien, kenapa kita nggak diajak berdua? Oh. Udah. Lo berdua jaga kantor. Nanti kita ceritain hasil meetingnya ya. Deh. Wah, cuy. Apa? Mas beneran gak apa? Ada yang lecet gak? Gak apa-apa. Ini, saya ada uang nih, Mas. Terus ini ada kartu nama saya. Jadi kalau ada apa-apa Mas bisa hubungin saya ya. Maaf banget ya saya buru-buru. Maaf banget. Oh, jadi nama lo Aldo. Terus mau ngapain kesini? Mau ngasih bunga ini sama balikin amplopnya. Jadi selama ini yang ngasih gue bunga sama amplop pink itu lo? Kalau uang aku balikan karena aku nggak apa-apa. Nah, sedangkan kalau bunga aku kasih sebagai tanda perkenalan aja. Sorry, gue sibuk. Masa? Mas, kalau ngedeketin cewek cakep, lah kudu banyak usaha. Ya, jangan putus asa. Ngomong aja. Buat bapak nih. Ih, itu toh secret admirer Mbak Marsha. Be aja, papi kira ganteng gimana gitu kayak artis Korea. Oh, kalau gini caranya mah gantengan pacar aku, Mas Jai. Gantengan juga pacar Poppy, Mas Mario. Enak aja, pacar aku. Ih, pacar Poppy. Enak aja pacar aku. Mas Mario. Pacar aku. Mas Mario. Pacar aku. Mas Mario. Pacar aku. Mas Mario. Mbak, gantengan juga saya. Wah, ada dia. Katro, maksud lo apa macarin bos? Hah? Hidup lu mau enak? Mau uangnya doang? Hah? Dasar parasit. Bisa cuma terjun. Hah, kok terjun? Nempel. Mau kondo lu dasar? Apa iku mau kondo? Modal kunci motor doang. Jangan sembarangan kalau ngomong ya. Dikata gue nenek-nenek mau nyebrang kali sembarangan. Oh. Jawab pertanyaan gue. Apa tujuan lu pacarin Bita? Hah? Karena saya cinta sama Bita. Wah, cinta laga-lagaan lu. Bita. Wah. Halo Bita sayang. Hah? Minta anterin ke kantor? Oh, ke mall. Tak kira ke kantor. Aku yang salah denger ini berarti. Kayaknya Rania harus tahu nih. Pucuk dicinta. Uletnya banyak. Salah. Apa? Mereka mau ke mall? Iya. Nah, lu pasti lebih smart nih daripada gue. Nah, gue cuma buka jalan nih. Ya udah, kita ke sana sekarang. Jangan megang-megang ah. Ntar dilihat Bita gimana? Kesempatan. Mau kemana lu, Dul? Jam kantor nih, main nyelonong aja. Kita mau pergi sama klien. Sama klien? Kalau emang mau ketemu klien, kenapa kita nggak diajak berdua? Oh. Udah. Lu berdua jaga kantor. Nanti kita ceritain hasil meetingnya ya. Deh. Wah, cuy. Apa gue colok nih, cuy. Diceritain. Wah, emangnya dongeng. Kue saya udah jadi. Oh iya maaf, udah sebentar ya. Iya. Coba nih, silakan ambil. Iya, untung ada Mbok yang bisa bikin kue. Mbok kan tahu sendiri bini saya Saripah. Dia mah kagak bisa bikin kue, Mbok. Dia bisanya bikin masalah doang. Udah kalau gitu, permisi ya, Mbok. Maaf Pak Sabeni, ada yang kelupaan. Oh, masih ada yang ketinggalan kuenya? Maaf, bukan itu. Maksudnya kuenya belum dibayar. Apa? Belum dibayar? Bukannya saya udah titipin sama Saripah? Maaf Pak Sabeni, saya belum nerima. Oh, Saripah, Saripah. Bikin gue repot aja. Gue jadi tekon nih. Tuh kan, Mbok. Saya bilang juga apa? Bini saya bikin masalah terus. Duit lagi urusannya. Makasih. Ya udah, Mbok. Permisi ya. Assalamualaikum. Ya, makasih. Waalaikumsalam. Makasih ya kamu udah nemenin aku shopping hari ini. Untung aja Marsha bolehin. Iyo, sama-sama. Tapi lain kali kamu udah boleh kayak gitu ya. Gak enak dilihat sama yang lain. Kamu kan tuh bos. Iya. Wah, pas Katro lagi morotin kita tuh. Bener gue, pasti sih lagi belanjaan Devi kan. Tapi tenang, ntar gue bikin beda versi gue. Hah? Beda gimana maksudnya? Ada deh. Dev, kenapa? Mulut hatinya masih sakit? Duh, maaf ini gara-gara aku. Enggak, gara-gara kamu. Ini biasa iseng, cacing aku pada miss call. Yaudah, yuk makan. Ya wes ya. Tahu nggak sih? Ternyata pengagum rahasianya Mama Marsha itu B aja, alias biasa aja. Popeye, kalau mukanya udah kelihatan itu, namanya bukan pengagum rahasia lagi dong. Ah, Oh gitu ya. Terus pengagum apa? Pengagum aja. Titik. Emangnya kalian lihat di mana? Tadi itu kita lagi mau makan siang, terus tiba-tiba ada cowok sama Marsha. Kok nggak salah namanya Apep apa ya? Bukan, Apep mah beda. Namanya tuh Aldo. Oh Aldo, kirain Apep. Melda. OMG. Kok pada bubar sih? Lagi ngegosipin saya ya? Enggak kok Mbak, kita itu lagi ngomongin Mbak Bita sama Mas Devi. Pokoknya yang ketahuan ngegosip di jam kerja dapat SP. Udah dimakan, jangan malu-malu. Iya. Enak banget nih, Pok, kuenya. Buatan siapa, Pok? Iya, Pok. Ayah pengen ganyem mulu dari tadi. Itu mah lu aja yang rakus. Kertasnya jangan dimakan. Tuh, kue itu Bikinan aye. Laki aye aja sampai doyan. Nambah mulu. Udah sono pergi ke belakang, nggak usah kamar mandi. Nggak ada kerjaan lain apa mah? Masih ngusik kamar mandi sekali-sekali main piano kek. Lagian ngumpul aja sama perempuan. Masuk. Iya. Cuy, shh, cuy, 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 shh, cepetan ke sini. Shh, cuy, cuy, shh, cuy, cuy, shh, cuy, cuy. Tekokak. Lu manggil siapa? Lu. Lah kan gua di sini. Ngapain ke sono? Oh. Cuy, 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 cuy. Tuh ceweknya udah nungguin, cuy. Aduh, kira urusan cewek aja. Shh, cuy, cuy, udah nungguin tuh. Iya, nemenin gua aja. Ya, ya, cuy. Egois lo. Maunya di ngertiin mulu.